Jedes Johr e neier Christbaumschmuck für een kleiner Moment. Ja, das is halt genau dieser eine Moment, der was ganz Besonderes is. Und wann is er dann, der Moment? Jetzt. Jetzt? Ja. War er das jetzt, der Moment? Jap. Hashtag Weihnachtsmoment und ab auf Instagram. Is jetzt vorbei? Na, jetzt fangt's erst richtig an. Was meinst denn, wie die anderen rotieren, wenn die das sehen? Wir sind nämlich heuer die Ersten mit dem Weihnachtspost. Das glaub ich gern. Weihnachten is ja erst in einer Woch. Tja, Überraschungsmoment.